Dame na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na damang dohot dainang, hatani debata, tuhita di bagasan tikyon, ima na tersurat di Galatia bidu 5, mamuka sian ayat 10 onom, jalamar haujungan di ayat 20 onom. Songonom ma hatana laos tapai hutihut ma. Alayod do hudok marguru tutod di mahamu marparange. Unang pasaut tamu hisap-hisap ni daging. Aina maralohot tod di do sakap-sakap ni daging. Jala maralohot daging ido sinakap ni toddi. Nama siaload doi. Asa unang dipasaut hamu pinangido ni rohamuna. Alai molo ditogiho tod di ihamu, dang ginonggoman ni patik kamu. Alai tadabdo parulaon ni daging, ima parmainanon, hahudaron, pargado buson, hasi pelebeguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahi-tahiyon, bunu-bunu, parmabuhon, haormuson jala akka nasumatusi. Naong hupabua na jolo tuhamu, songonido nang nuaing, dang teanon niaka na mangulahon si songoni harajaon ni debatak. Alaya kau do parbue ni toddi, holong dohok las ni roha, dame dohok labas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohod dohot hatomanon, dang maralo patik dopak akka si songoni. Alaya kana ginonggoman ni Kristus Jesus, diparsilakod do dagingna rap dohot akka hisap-hisap dohot sakap-sakap. Ia dung di pangulu tod di ihita, taparangehom ma tod di i. Unang matayahi hasangapon na rumar, unang masiasapan, manang masilatean. Ido sahatna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di pasahat Apostel Paulus do suraton tu huria na di Galatia, huria na baru jongjongi. Alana diadopi akka huria na di Galatia ido, ganup nasa akka hamaulon, tarlumobi ma hamaulo siad duru, narosian akka pangatusion na marasing, sian pangatusion di haporseaon ni hakristenon, songon na niajarhon ni Apostel Paulus. Jala tarlumobi ma, di pangatusion ni namasa di tikii, pangatusion na diguari, pangatusion ni Judaisme. Jala marhite pangatusion ni Judaisme na madok, ikon na mangulaho patik ni Jahuba de batado, asadapotak kaluaon. Jala songon na maralo do tutu pangatusion ni, tu padok ni na niajarhon ni Apostel Paulus. Alana Apostel Paulus madok, holan marhite-hite asini rohani debatado, dapotan haluaon jolmai. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Gabe tubu ma akka pangatusion nalipe di tonga-tonga ni huriay. Lao saut ma parbulat-bulaton di tonga-tonga ni huriay. Di siala na pinadomu-domu na sidado. Ganup nasa pangatusioni, pangatusio kaporseaon na niajarhon ni Apostel Paulus, dohot pangatusion ni Judaisme. Alani gabi tubu maganup nasa kapangatusion di tonga-tonga ni huriai, ima pangatusion na madok, molo marhite-hite asini rohani debatado dapotak kaluau jolmai, lapatanna, bebas, manasida dinalaho mangulahon akkaulaon,
Songon lomo ni rohana sadiri. Bebas manasida dinalaho mangulaho nakka hagiot ni daging. Marlomo-lomo manasida dinalaho patupahon songon lomo ni rohana. Dang lomo ni rohani de batabe. Dipaingot Apostel Paulus mahuria Galatia. Laos na laho padi poson pahoton ganup na sa haporseaon na sitongi. Haporseaon tu Tuhan Yesus Kristus. Damang daidang na hinaholongan. Naparjulos yan trupukon sa diri. Idaot tama. Bohado tutu di patorang Apostel Paulus. Dinalaho patigorhon ganup na sa haporseaoni. Didok. Naparjulo ima holong ni Jahubado patikna. Songon namaralo do paddo ni Apostel Paulusi. Didok rohaniaka natorop songoni huria na di Galatia. Disiala dihuton na sida doaka pangatusion ni Judaisme. Hira nasomarlapata bepatiki. Molo holan ala holong ni roha ni debatana ma dapotak kaluaun jolmai. Lapatan na bolo naung dapotak kaluau do jolmai sian asi ni roha ni debata. Tuahabe mangulaho patik. Tuahabe dinalaho mangihuton ganup na saruhut manang aturan na siya Jahoba debata. Ala naung dapotak kaluau do nasida. Disima pangatusion na lipe. Ala pangatusion na pinadomu-domu na sida do pangatusion na siya duru ima pangatusion ni Judaisme. Laos pakorhon na pedamang doho dainang. Gabi rodo akka pangalaho na so gabiak siyan tonga-tonga ni akka huria na huria di Galatia. Gabi tubu do akka pangatusion na humurang muse. Ala soolo na sida dinalaho mangulahon ganup nasa akka panugunoguon na pinasahat ni Apostel Paulus tu huriai sadiri ima pangatusion di haporseaon nasa sitongna. Dipaingot Apostel Paulus ma songon natar surat di ayat 10 ro di ayat 10 alui marguru tutod di ima hamu marparangi unang pasau tamu hisap-hisap ni daging aina maralohot toddi do sakap-sakap ni daging. Jala maralohot dagigido sinakap ni toddi. Nama siaload doi. Asa unang di pasau tamu pinangido ni rohamunat. Alay molo ditogihot toddi ihamu. Dang ginonggoman ni patik kamu. Marhite paddo ni Apostel Paulusi. Asa mangulu di bagasa toddi maganup nasa naung porsea di Jahoba di bata. Nasa naung majalo haluau ni sian ase ni roha ni debata. Jaladang maralo ganup nasa haporseao ni marhite-hite ase ni roha ni debata. Dohot patik ni Jahoba di debata. Alana gabi siulahon na dinggan nama. Ganup nasa akan namangulu di bagasa kaporseao ni. Namangulu di bagasan panugunogyon manang pangajarion ni toddi ni debata. Laos di bagasan toddi ni debata ido, talup nasa na porsea, dinalaho mangulahon patik ni Jahoba debata. Ido bahed didok, alay molo ditogihot toddi ihamu, dang ginonggoman ni patik kamu. Tutudang ginonggoman ni patik bena mangulu di bagasan panugunugun ni toddi ni debata. Manang toddi porbadiai. Alay na ginonggoman ni debata nama. Molo na ginonggoman ni patik. Molo na ginonggoman ni patik. Uhum do upana. Manang hamatean. Disiala dangadong jolmay na talup. Dinalaho mangulaho patiki. Molo so debata na mangurupi doho patalup posa. Alay ganup nasa na porsiay. Na ginonggoman ni holong ni debata nama. Jala marhitehon panggonggomion ni Jahoba debata. Hanguluod do upana.
jala di patalup holong ni rohani de batama, na margogoihon ganup nasa na porsiai, dinalaho mangulahon patikna. Jadi disialani damang dohot dainang, dang namaralo patik ni Jahuba dohot tolongna. Laos holong ni de batado patik nai, laos patik holong do, napi natikon ni Jahuba de bata, tu ganup nasa hita jolma. Alani, ganup nasa naung porsiai, dihaholongi do Jahuba de bata, laos dihaholongi do nang dongan na jolma. Damang dainang dapaduahon, dipangidohon marhite-hite turpukon, asa sioloi de bata ganup nasa na porsiai, dang sioloi daging. Di pasahat Apostel Paulus do akka parulaon ni daging, namaralo tu lomoni rohani de bata, namaralo tu toddi porbadiai, namaralo tu patik di de bata. Ima parmainanon hahodaron, pargadobuson, hasipilibeguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahitahion, bunu-bunu, parmabuhon, haormuson, jala akan asumatusi. Sioloi daging manang sioloi dosa do, naso mangoloi toddi ni debata. Laos ganup nasa na pinasahat ni Apostel Paulusi, taringot tuaka panugunoguon ni dosa do, ganup nasa akka ulaon naso gabiaki. Laos na maralo tu lomoni rohan ni debata, manang tu patik ni Jahuba debata. Laos didukdo muse, diaka na mangulu naso olo mangoloi panugunuguon ni toddi, na mangulahon akka naso gabiaki, dang teanon niaka na mangulahon si songoni, harajaon ni debata. Napatuluhod damang dohok dainang, na di bagasan toddi porbadia, marparbuehon nasa nadingkan. Toddi ni debatado toddi porbadia, jala debatado toddi porbadiai. Molo mangulu di bagasa toddi, marurat, marbona, mardakka, jala marparbuedo, ganup nasa akka naolo tinogunogu ni toddi ni debata. Ipasahat debatado toddi porbadia, laho manugunugu akana porsia itu lomo ni rohana. Jala, molotungpe disiala asini rohani debata, dapotan pasu-pasu haluau jolmai. Dang namadok gabe marlomo-lomo jolmai, hobar tuhagiot ni dirina. Alai marlomo ni roha manasida, di panugunuguon ni debata, marhite-hite toddina, ima toddi parbadiai. Dang na pinarhatuban ni dosa biak kana porsiai, na makorhon hamatian, na makorhon hasisiga tu diri, nang hasisiga tu ganup nasa parsauran, songoni nang ditonga-tonga ni huria. Alai makorhon na dinggan nama, akan mangoloi di panugunuguon ni toddi parbadia, di sialamar parbuehon akan dinggado, ganup na mangoloi di panugunuguon ni toddi ni debatai. Alani damang dohot dainang, tarida do ganup nasa parbue niak kana porsea. Laos dipangidohod do asa marparbue ganup nasa na porseai. Molo so marparbue do akana porsea. Sarupa dohot tu suas-suanan, molo tasua di bana, makirim do hita, adong parbuena nalaho si piopon. Parbuena ima nalaho si buaton manang si tapuon ni napunasa ni suas-suana ni. Debatado napunasa ganup nasa huriai, debatado napunasa hita. Jala dipangidoho nasa marparbue hita. Marparbue di bagasa kolong ni rohani debata.
marparbue na pinarbuehon ni toddi ni debata. Alani ganup nasa na porsea, molo mangoloi do ibana diaka panugunuguon ni toddi ni debata. Otomatis do imana marparbue. Parbue nai ima holong doho las ni roha. Dame doho lebas ni roha. Habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon dohot hatomanon. Atong dihita na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molodung marparbue, ganup nasa parngoluon niya kana porseai. Tabu dayon di bagasan parsauram mai, parsauran na dohot debata. Tabu dayon tuganup nasa parsauran na muse, di tonga-tonga ni huriay, songoni di tonga-tonga ni parnguluan na. Atong dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tangi mahita jala taoloy ma, panugunuguon ni toddi ni debata di bagasan ganup nasa parnguluot ta. Asa talup jala hot ganup nasa ngulut ta. Makahanguluhon patik holong na siya debatay, na marparbuehon parbue ni toddi. Amen. Martangyang mahita. Ali jahuba di bata para siroha na sumurung, mauliate jala hasangapum madiho. Ala ditongos sodo ali jahuba di bata, toddim toddi porbadia dinalaho manggurui, mangajari hami, marhite-hite ganup nasa lomoni roham, di ganup nasa parnguluan nami. Atong aliamang nabasa, roha na marpangoloy na siya koima, dinalaho si patujolo onon nami, asa mangoloy hami di panugunuguon ni toddimi, laos mangulu mahami hobar tulomoni roham, naong pinatikommu, tuganup nasa jolma na hinaholongammu. Sahat tuhonang ganup nasa huriam, pasu-pasuom muhami Tuhan, diganup nasa lomo ni roham dohotasi ni rohami. Lumobima diganup nasa kaparngoluon namin nuay. Sahat tuho ganup keluarga ni huriam. Sahat tuho ganup nasa kanaporsea dilia portibion. Sahat tuho ganup nasa bangso. Asa asi ni rohamima, toddi mima, na manugunugu hami diganup nasa akka pangatusioni, jalamar guguyihok kami, mangulahon nasa nadinggan, dohot dinalaho pasidikon, akka nahumurang, naso hinalomohon ni roham. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Amen.